No nii, kallid sõbrad, me oleme taas kvartalilainel ja Youtube'is me ei hakka valet levitama. saatan üritas jälle mõtteid mulle pähe määrida, mida ma ka kohe reaalajas nägin otseses mõttes. ärge küsige, kuidas ma seda teen, aga sõna otseses mõttes ma näen saatana mõtteid. kõik need pildid, kõik need vestlused, too see nii kena. Reaalselt on kõik hoopis palju hullem ja uskuge mind, te ei taha näha seda pilti, see on väga jube pilt. Nagu ma ei oska seletada, ta on elukas, ta on nagu objekt või siis nagu, kuidas ma ütlen, siluett, tume siluett. Nagu ma oleks välja kusnud kell 3 öösel siluetti. Niuke tume kogu ja see ongi mõte. Inimesed elavad egos, ehk siis mõistuses. kui sul on vaja armastus on hinges ja südames. see, et inimene arvab, et ta elab hästi, okei, see on hea, aga kui ta teeb mõistuses asju, no anna andeks. see on reaalne fakt. et ilus vale. vot. lugu ilusast valest, kellel või millel lühikesed ja kesed. ja nüüd teeme valest väga ilusa loo. ilusal valel on tõesti lühikesed jalad. kord elas ühes väikses külas kena vale. ta oli tõesti väga kena, säravate silmade, sõbraliku naeratuse ja pehmete sõnadega, libedate sõnadega, vabandust, tulge veits, raamatus vale. kui ta küla vahel kõndis, uskusid paljud inimesed peaaegu kõike, mis ta rääkis. aga ühel ilusal valel oli üks veider saladus. tal olid imepisikesed jalad. mäe taga on kullast loss. kes sinna jõuab, saab rikkaks. kõik vaatasid imetlusega. jutt kõlas nii hästi, et paljud hakkasid kohe mäe poole jooksma. rikkuse mägi. ilus vale püüdis samuti kaasa minna, kuid tema lühikesed jalad ei kandnud eriti kaugel, sest vale tuli välja. ta tatsas natuke, komistas kivile ja jäi tee äärde puhkama. samas tuli küllalt tasane tõde. kõige mahtsam tõde. tõde ei olnud nii särav ega uhke, aga ta rääkis rahulikult. mäe taga ei ole su kullast losse. seal on vana veski ja paar ilusat õunapuud. algul ei tahtnud keegi seda tõde kuulda võtta, kuid inimesed jõudsid mäe taha ja nägid, et just nii oligi. tagasi tulles märkasid nad, et ilus vale oli alles poolel teel. tema lühikesed jalad ei olnud suutnud tõesti kaugemale joosta. sellest päevast saadik öeldi külas, ilusal valel võivad olla kaunid sõnad, kuid jalad on tal alati lühikesed. tõde kõnnib aeglasemalt, kuid jõuab lõpuks sihini